السلام عليكم ومرحبا بكم معنا فيديو جديد من سلسلة واش كاين جديد. اليوم راح نتحدثوا على واش كاين في les paramètres. Donc الحاجة الاولى ندخلوا ال bouton paramètres لهنا الفوقا، ولا ندخلوا ال paramètres نروحوا configuration. Donc كيما ظهر لكم حنا واش نديروا، نروحوا ال bouton configuration ولا paramètres. Donc كيما راكم تشوفوا ال version القديمة كان فيها une organisation شوية ناقصه، ما كاش classification هكذا ب les en-têtes، général وحدهم، les ventes وحدهم، en ligne وحدهم، et cetera. Donc كيما كنتو تشوفوا تروحوا la section générale، même حنا كي ندير لكم فيديو تعرفوا روحتكم وراكم تدوروا في هنايا. Par exemple paramètres de produit راح تلقاو كلشي متعلق بال produit، ال nom تاع ال produit divers، est-ce que تبيع ب stock négatif ولا لا. تروح les ventes كيف كيف لهنا، par exemple vider après enregistrement ولا بعيد vider، confirmer ال retour لهنا باش est-ce que تاكسبتي ال retour ولا لا، stock négatif et cetera، paiement et caisse، système تاع les caisses، les achats، ال facilité e-commerce، les imprimantes وين تكونفيغورهم تلقى لهنايا، imprimante تاعك تاع A4، A5، 80 مليمتر، الميزان، ال tiroir caisse اللي حبيت تشري tiroir caisse et cetera. Donc كامل هذوك راح تلقاهم في ديال l'interface جديده. كيما قلنا تدخل لهنا تكليكي في paramètres تخرج لك l'interface جديده.